tanya tentang keluhan ini. Pas batuk itu, pas yang dahaknya itu ya, aku kan ini, apa tuh yang sesak gitu teh ya. Misalnya coba diperiksa ke lab, itu gimana dahaknya, itu kan bisa tahu ya kenapa-kenapanya. Cuma aku tuh nggak ke lab, ya udahlah biarin aja. Jadi batuk-batuk itu pasti berhubungan dengan paru-paru, ya kan? Kita gambar paru-paru. Paru-parunya ini kita kasih pitopres. Kita tekan-tekan gini. Mana yang bagian mana yang sakit, itu untuk memperbaiki organ paru-parunya ya, batuk-batuknya. Terus ambil darah sini juga. Kasih pitopres. Ini saluran pernapasan. Untuk titik lokalnya, kita ambil darah sini, darah leher. Ini kasih pitopres juga. Hindari pedas sama es terutama. Eva Susanti, silakan. Saya asal batuk, bos, batuk kering itu sampai berbulan-bulan, nggak sembuh-sembuh. Oke. Saya udah periksa paru, bersih, semua bersih. Buat ke dokter, dibilang tenggorokan saya radang, merah, parah gitu katanya gitu kan. Dikasih obat keras memang. Efek obat itu saya ngantuk, saya lemas. Tapi saya tetap balurin pito. Jadi saya asal salah makan, minum dingin, makan pedas atau asam, asin gitu, langsung radang tenggorokan, bos. Tapi untuk kasus batuk, biasanya organ yang mewakili batuk-batuk yang tidak kunjung sembuh itu berhubungan dengan paru-paru ya. Berarti kita ambil korespondensi paru-parunya dulu di sini. Ya, kasih pitopres, perbaikan paru-parunya dulu harus. Saya kalau batuk kering itu kencang, bisa sampai terkencing gitu. Jadi batuknya itu dikarenakan lembab dingin atau panas, Bu. Kan gitu. Kalau misalkan lembab dingin, itu hindari makanan sayur sama buah. Itu ada yin excess, Bu. Tapi kalau misalkan lembab panas, itu bisa dikarenakan adanya patogen. Bisa karena angin panas, atau ibunya itu sering keluar siang hari, terkena patogen, atau terkena debu. Kita ambil di korespondensi paru-parunya aja dulu, Bu. Ini tenggorokan gatal nggak hilang-hilang ini? Kalau tenggorokan gatal, biasanya dikarenakan lembab dinginnya, Bu. Berarti kurangi makanan sayur sama buah. Ya, jadi kasih pitopres di darah ini, tenggorokan, itu ke bawah aja. Ini ya. Terus di daerah cervical ini, kasih pitopres juga. Tekan-tekan sini. Setelah itu ambil korespondensi paru-paru. Ini. Kasih pitopres, tekan, ditekan. Mana yang sakit ya itu nanti. Ya bagian paru-parunya, korespondennya itu dipijit aja, Bu Eva. Lalu karena tenggorokannya sering gatal, itu nanti di bagian sini nih. Nah, ini dipijit. Seperti ini. Seperti itu. Lalu di bagian tenggorokannya itu dibalur pitopres saja sesering mungkin. Udara paru-parunya lokal di badan. Oh, di badan, di dada berarti, Bu. Ya, di dadanya seperti itu. Kalau udah terlanjur batuk dan pilek, karena masuk angin, batuk pileknya di apa? Di sebelah mana tuh, Mas Radi? Ya, tapi untuk papil tetap kita ambil di situ. Supaya papilnya ini tidak menyerang ke bagian otak. Kalau misalnya menyerang ke bagian otak, misalkan angin ini sudah masuk ke otak, akan timbul rasa nyeri, terus sakit kepala, sakit kepala itu kena vertigo atau migrain seperti itu ya. Untuk batuknya kita ambil di korespondensi paru-parunya sini. Nah, ini paru-parunya kita ambil pitopres ini ditekan-tekan ya. Terus ambil ini korespondensi kita gambarkan di bagian, biasanya kalau ada batuknya kita ambil di tenggorokan ini diginin aja ke bawah. Ke bawah ya nariknya ya. Nah, kalau batuk itu yang diserang di tenggorokan. Kenapa orang bisa terkena batuk? Di sini ada flegma. Flegma itu kotoran berupa cairan. Kalau kita ini bahasa kita itu ada riak ya. Iya, betul. Kalau bahasa Titian itu R. Oke, siap. Atau flegma. Nah, itu riak. Supaya kita tidak batuk. Karena batuk karena kalau kita batuk itu kan ada ini ya, efek gatal kan di daerah sini. Iya. Nah, benar. Itu merangsang kita batuk. Apabila ada ketegangan, ini kasih pitopres. Di bagian sini ya kasih pitopresnya ya. Iya.
Ini untuk Oh. keluhan itu atau bapil, ya. Tuh seperti itu coach. Oke. Kita harus tahu cairan apa yang kita keluarkan. Misalkan cairannya ini kental, berwarna kuning, terkena lembab panas. Oke. Berarti kalau lembab panas, kita konsumsinya buah sama sayur. Lagi untuk mengurangi. Lembab dingin, ya itu tidak boleh konsumsi buah sama sayur. Nanti batuknya malah tidak sembuh, malah bertambah parah. Untuk mengetahui batuk kita ini ada lembab panas dan dingin, yaitu tadi kita harus tahu cairannya. Kalau cairannya bening, berarti terkena lembab dingin. Tapi kalau cairannya ini kuning, kehijau-hijauan, kental, berarti ada lembab panas. Oh, siap. Oke. Karina. Silakan Karina. Untuk diri saya sekarang ini keadaan saya tengah sakit batuk. Batuk ya. Batuk parah kata orang sana lah kalau di sini terus. Ini tenggorokan ini sampai sakit. Udah 2 kali pergi ke dokter. Ya. Alhamdulillah ya Allah masih belum bagi clear. Berarti terjadi peradangan. Ah ya. Kita ambil spidol berwarna merah, ambil di korespondensi paru-paru, Pakcik. Berarti di sini ya, korespondensi paru-paru ya. Ini yang buat paru-parunya. Terus korespondensi leher atau cervical itu ambil spidol warna hitam ya, karena di situ ada peradangan. Itu harus didinginkan. Nanti kalau dikasih spidol gini, pas mau tidur aja ya, Ya. ambil tutup gas, ini diginin ke bawah. Terus ini yang korespondensi paru-paru, ini dipencet gini, dua-duanya. Ambil yang paling sakit Makcik ya. Ini tangan kanan ke tangan kiri. Dua-duanya Makcik. Nanti ambil korespondensi yang paling sakit ya. Oke, siap. Ya, untuk makanan, kurangi makan makanan buah sama sayur. Nah, itu cairan yang dikeluarkan apa? Warnanya putih, apa kuning, apa bening? Kuning agak kuning. Udah itu udah pasti kena lembab itu. Kotor soalnya.